fullnya ini aja. Dan ini switchnya pakai merek Konten. Ada juga varian red switch sama brown switch. Kalau kita nemu itu biasanya yang red sama yang biru. Jadi merah sama biru, yang coklat itu paling ketemunya di marketplace. Apa ini? Tinggal-tinggalnya mana-mana bro. Halo semuanya, kembali lagi di channel Andi Setia. Oke, apa wae kena. Kali ini saya mau unboxing sekaligus review keyboard mechanical Rexus. Waduh, tempatnya penuh. Semoga saja besok dapat endorse studio buat bikin konten. Oke, langsung saja tanpa kokean ini itu kita buka. Oke, dalam paket pembelian kita akan dapat apa itu? Gebuk maling. Uduk. Nah, ini namanya apa yo? Handrest sih nak aku. Ini namanya handrest. Nanti fungsinya buat istirahat tangan buleren. Tangannya turu. Kemudian nah, keyboardnya. Waduh. Colot bro. Nah, langsung ini weh. Wis, langsung ini weh. Mencolot. Keycapsnya mencolot. Oke, kita singkirkan dulu. Waduh, nyamplok lampu. Sebelah ini weh, rasa toto. Oke, ini nota. Terus di dalamnya dapat 4 switch cadangan. Oh ya, ini blue switch ya. Terus dapat keycaps puller, switch puller. Nah, pokoknya sih tinggal jabut iki. Nah, terus ada kartu garansi produk. Sama ada manual book. Oke. Di sini manual booknya ada bahasa Indonesia. Oke, saya fotokan saja seperti ini. Nah ini di screenshot biar nanti lebih paham bacanya setelah nonton video ini aja, atau mau dibaca dikit-dikit di pause gitu. Baliknya bahasa Inggris, tapi yang bahasa Inggris ya wis lah, bahasa Indonesia nih weh tadi udah kan. Oke, kita singkirkan dulu boxnya. Seperti ini tampilannya. Walah, kebak bro. Ini kebak. Review keyboardnya rasa sedeng kan. Handrestnya itu buat di sini, dan dia konektornya ada konektornya magnet di dalam sini sama sini begini. Nah, sudah katut loh, jadi tidak katut. Wah, berarti magnetnya siji kurang apa ini? Oh, saya kayak katut. Oke, tapi saya tidak mempermasalahkan itu seperti ini. Nah, untuk desainnya fullnya ini aja, nonton ini. Nah, kalau buat saya handrest ini tidak terlalu kepakai karena meja editing saya full. Jadinya kalau dipasangin handrest malah jadi penuh. Oh iya, ini kabelnya udah braided atau dikepang seperti ini. Terus ini konektornya juga udah gold plate. Ini mode RGB-nya itu cuma ada 6 mode RGB. Jadi ini yang mode pertama. Terus ini itu function. Ini buat gelap terangnya, kok gelap terang. Buat keterahannya naik turun. Nah, buat modenya nanti kalau pakai yang mode yang jalan-jalan, ini kiri kanan buat ngatur kecepatannya. Nah, ini gelap terang. Terus 6 mode RGB-nya itu ada di sini. Oke, keyboardnya gede banget. Function 1 itu cuma WSAD yang nyala. Kemudian function 2 itu 1 2 3 4 5 IWER, ASD sama G. Kemudian ada di function 3 itu cuma tambah huruf F.
Dan yang di 4, nah 4 itu sampai sini, sampai P. Sama yang di bawah ada ini shift Z, X, N sama M, dan nomornya sampai full. Kemudian yang di nomor 5, yang di bawah itu hilang, cuma VB seperti ini, D, F, G, ini tambah tab. Nah yang di atas cuma segini, terus sama ISJ. Oke, kemudian yang terakhir, nah ini W, R, ASD, shift sama tombol atas, bawah, kiri, kanan. Nggak kelihatan ya, karena ini modenya ini yang bawah itu hampir nggak kelihatan kalau di kamera. Nah ini 7890 itu kosong. Kalau 6 ini 6, dan mode default. Nah ini full nyala semua, dan nyalanya itu dia nggak RGB ya, maksudnya nggak RGB itu satu LED itu cuma satu warna. Jadi yang atas itu warna paling atas sendiri warna biru, kemudian bawahnya itu ini warna merah, terus warna orange ya, ini orange kekuningan, terus warna hijau, ini warna ungu, yang paling bawah itu warna putih. Jadi yang paling bawah kayak nggak nyala. Tapi kalau di coba tak matiin lampunya, nah ini kelihatan, ini kan nyala tuh. Nah ini kalau nggak nyala seperti ini, nah dia nyala putih di bawah, paling bawah. Oh ini yang nomor 2 itu ada sampai kanan ya, bisa kalian coba sendiri kalau kalian beli. Model keycapnya dia udah double injection atau yang udah tembus ya, wis ketok lah ya. Kemudian pakai switchnya switch warna biru. Nah ini buat tapping testnya, ben gayeng digawe murup. Nah. Dan ini switchnya pakai merek Konten, dan belakangnya pokoknya ya cuma seperti ini, ada logonya Rexus sama ada kaki-kakinya kiri kanan. Dan ini udah ada karetnya, jadi nggak licin kayak ini kan, ini di marmer ya, nggak licin. Nah, enak lah buat ngetik-ngetik, dan harganya 400.000 kembali. Ada kembalian tergantung tokonya harusnya loh. Ini kemarin aku dapat di harga berapa tadi ngeblur ya, dapat di harga 367 kok 68, kembali 2000 buat parkir, jadi 370.000. Udah blue switch. Ada juga varian red switch sama brown switch, harusnya harganya sama asal nggak pindah toko. Blue switch, brown switch sama yang red. Ada 3 alasan saya beli keyboard ini, dan dengan varian blue switch. Yang brown switch itu biasanya yang susah. Kalau kita nemu itu biasanya yang red sama yang biru. Jadi merah sama biru, yang coklat itu paling ketemunya di marketplace. Tapi kalau saya lebih senang di offline store, karena kalau ada apa-apa, garansi dan sebagainya udah langsung ke sana. Oke, seperti itu dulu review dari Rexus MX 3.2 ini. Oke, melotrok wis suarane mantep tenan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Share video ini ke teman-teman kalian, dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Matur nuwun.